Ya Habibi ya Muhammad. Dan yang sama-sama kita hormati dan kita muliakan rekan-rekan, adik-adik yang masih setia dan masih sanggup menghadami guru, alhamdulillah. Kembali ulun ucapkan terima kasih kepada guru yang telah datang ke tempat kami ini. Ini guru khusus anggota yasinan bubuhan di kelompok sini aja. Nah, jadi ini pang anggotanya nih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi ada juga yang besaruan orang luar sebagian cuma ini pang alhamdulillah. Jadi kami ini ya alhamdulillah sudah berjalan ini lawas sudah, cuma ya kayak ini pang sederhana lawan ya kemampuan kami kayak ini aja. Nah itu jadi kada bisa nang di ujung kampung posisinya pulang. Ini di situ kumaha kan. Nah itu jadi kada tapi banyak permintaan lawan kada tapi banyak ucapan nang ulun kau ucapkan lawan pian. Ulun ucapkan banyak terima kasih karena pian sudah kau berhadir di tengah-tengah kami seberitaan, dan mungkin ada kekurangan ataupun apa aja dari penyambutan, dari tempat, dari apa, inilah yang sanggup kami siapakan gasan ya untuk acaraan yang ini pun alhamdulillah dari swadaya dia bubuhan kami juga. Alhamdulillah. Nah, jadi ulun kada tapi banyak lagi karena yang ditunggu ini sudah datang. Jadi mungkin langsung aja kita serahkan lawan guru sepenuhnya. Namun sebelumnya guru ini ulun ini sudah mulai berapa tahun yang lalu diminta lawan buan kuat karena yasinan ini sebenarnya lawas saja sudah, cuma disuruh di ngarani pang ya. Jadi itu kayak guru nang mengarani kan. Ulun ini kan tapi bisa mengarani yang ini tapi paham. Nah jadi jangan yang guru aja kena mengaranikan terserah sijen hendak apabila kan ngarannya nang munculnya, cuma malam ini di bepadah sudah bawa hendak minta ngaranikan. Insyaallah malam ini di ngarani kelompok yasinan kajian tahlilan dengan nama kelompok pengajian yasinan Nurul Abrar. Alhamdulillah. Nah terima kasih banyak ulun karena sudah dingaranikan tadi ngarannya Nurul Abrar. Nah nyatakan jadi bila ada nang betakon kena Nurul Abrar ngarannya. Nah terima kasih banyak kawan. Nah itu dia, jadi sudah habis nang ulun sampaikan sepenuhnya waktu dan tempat ulun sediakan ya sentian. Mungkin salah kata, mungkin salah perbuatan, ulun selaku ya mewakili dari anggota yasinan seberitaan, ulun ucapkan terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Radhiyallahu ta'ala wa ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa li jami' azwajihi wa dzurriyyatihi wa jami' sahabah wal karamah wa ila arwahi jami'al anbiya wal mursalin jami'al malaikal muqarrabin wa li jami'al fuqaha wal muhaddisin wal qurra wal mubassirin wa sada sufiyan muhaqqiqin wa ila arwahi jami'al awliya kama syarikin ardu wa magharibiha wa ila arwahi jami'al masyayikhina wa muallimina ustadina wa darisina jami'a abaina wa mahatina wa li jami'i walidina jami'a auladina jami'al mu'minina wal mu'minat wal muslimin wal muslimat syai'un lillah lana wa lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته إلى يوم القيامة. Alhamdulillah, puji syukur hanya milik bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makin kita bersyukur, makin bertambah kenikmatan itu. Apabila kita kada bersyukur, maka kenikmatan itu perlahan-lahan akan sirna. Dan boleh jadi kenikmatan itu kelak bisa menjadi petaka bagi kita. Salawat teriring salam tercurah terlimpah selalu kepada baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, para sahabatnya, para zuriat keturunannya, dan para pengikut sampai akhir zaman. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Bapak Ibu sekalian, saudara-saudaraku, anak-anakku sekalian yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, hari ini, saat ini, dengan izin Allah dan takdir Allah Subhanahu wa Ta'ala, ulun sampai ke sini. Nah, alhamdulillah guru kawa ke sini dengan izin Allah dan takdir Allah. Mudah-mudahan dengan bertamunya kita, bersilaturahim kita, bermuwajahah kita, dosa-dosa dan kesalahan kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan semoga ulun mendapatkan kebaikan dari pian-pian barataan. Ibu bapak sekalian, saudara-saudaraku yang dimuliakan dan dirahmati Allah. Alhamdulillah, tadi mungkin sebahagian saudara-saudara ada yang sudah merasa gelisah dan khawatir. Ingat juga guru jalan kita di sini, kan? Insya Allah guru ingat masih, ya, ingat masih. Insya Allah ingat. Dan dalam perjalanannya memang guru dari jam 3 pagi tadi sampai jam 3 sore tadi itu sudah pengajian di Desa Tanjung. Nah, jam 4-nya di dekat Riam Pinangnya sampai jam 6, hampir jam 5 lewat itu pulang. Kada pulang ke rumah lagi guru ini, langsung ke masjid. Nah, Syafaatul Ikhwan Sungai Bakar, itu pengajian malam Jumat ba'da maghrib. Nah, kemudian ba'da isyanya guru pengajian lagi di Desa Bajuin, ya. Nah, setelah di Desa Bajuin tadi langsung meluncur ke sini. Nah, alhamdulillah, mudah-mudahan dengan cerita yang ulun sampaikan ini bisa dimaklumi dan pian pahami bahwasanya ngarannya awaknya sebuting meja. Jadi dibagi-bagi waktunya. Ya, alhamdulillah, pian sabar menunggu. Mudah-mudahan kesabaran pian menunggu ini menjadi kebaikan lawan kita sabar tahan. Karena tidak ada sesuatu kejadian itu, tiada sesuatu penantian itu terkecuali ada kebaikan di dalamnya. Memang dalam bahasa nafsunya, menunggu itu sebuah pekerjaan yang membosankan. Karena asal hidup ini
konsep hidup ini sebenarnya mudah ya, jangan dibikin susah. Maka setiap bangun pagi, nah berniatlah apa hari ini yang bisa kulakukan kebaikan untuk hamba-hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan jangan lupa bahagia. Nah, jadi bagus itu di kendaraan, tentang kaca spion kah, tentang kilometer minyak itu kah, walaupun minyak udah melenteng anak habis kan, tapi ada tulisannya situ, jangan lupa bahagia, enjoy aja terus jalan. Nah, duit kedada di kantong, wabaya jangan nggak di dompetnya tulisannya jangan lupa bahagia. Itu aja sebenarnya hidup kita ini, untuk meraih kebahagiaan. Nah, bahagia itulah yang disebut surga. Bahagia itu disebut surga. Kalau kita tidak dapat merasakan surga dunia, maka kayak apa kita? Nah, dapat bisa merasakan surga akhirat itu jauh lagi. Masanya tuh belum tahu kita kapan, itu hanya ketetapan Allah. Nang sekarang ini nang sudah jadi ketetapan Allah ini nang mesti kita syukuri. Makanya bila orang syukur itu pasti merasa hidup ini bagaikan surga. Maka Nabi menyebutkan baiti jannati, rumahku itu surgaku. Kenapa Nabi menyebut rumahku itu surgaku? Karena di rumah itu ada mar'atus salihah, ada perempuan yang salihah. Di rumah itu ada rijalun saleh, seorang laki-laki yang saleh. Di rumah itu ada imamun saleh, imamun adil, imam nang saleh, ikutan nang saleh, ikutan nang adil. Ini akan jadi surga rumah. Nah, orang yang bahagia adalah orang yang mau menerima apa yang diberi oleh Allah. Orang yang mau menerima apa yang diberi oleh Allah, itulah orang yang bahagia. Bahagia itu tidak mesti harus berlimpah ruah harta. Nah, di sini menurut guru lah, hemat pandangan guru sampai hati guru pun merasa nyaman di sini. Nah, nyaman di sini, terasa adem, terasa bahagia, terasa kekeluargaan. Itu yang paling penting. Nah, makanya ujar orang guru-guru bahari itu, orang-orang saleh dahulu itu, nyawan nangai menolak mencari rumah, cari rumah itu nang ikam perhatikan pertama masyarakatnya, tetangga-tetangganya. Kalau tetangga-tetanggamu ini bersifat acuh tak acuh, walaupun kami hidup dalam kenyamanan, kami tidak bahagia. Kalau tetangga ikam itu orang nang saleh, orang nang salehah, maka walaupun hidupmu dalam kesederhanaan, ikam di sini akan merasakan kebahagiaan dan ketentraman. Saudara-saudaraku sekalian yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Jadi kisahnya kita malam ini nih, malam muwajahah, malam bersilaturahim. Nah, mungkin yang kada pernah ketemu guru, alhamdulillah malam ini ketemuan. Yang kada pernah bersalaman, alhamdulillah malam ini bersalaman. Binian ti pinah hendak bersalaman, pinah kada leh. Nah, cuma guru sampaikan artinya lawan babinian ini bukan kada mau guru bersalaman, cuma Nabi bahari kada bisa bersalaman non babinian. Nah, itu aja telah. Jadi kayak ini aja kita. Nah, ya kan nah. Jadi nangaran bersalaman lawan babinian itu memang sebagian ulama ada nang boleh, ya kan, ada nang kada. Artinya itu kada perlu kita perluas pembicaraan. Cuma menurut guru mungkinan babinian kada bersalaman bang lawan guru, kira itulah. Nah, kita kada bersalaman dalam arti bersalaman dengan doa saja kita, doa bidoa.
Memang di dalam hadis ujar Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, man laqiyal musliman, siapa yang bertemu dua orang muslim, paya tasafahani, kemudian ia bersalaman, ghufira lahuma, diampuni dosa keduanya, qabla ayyatafarraqat, sebelum inya berpisah. Nah tapi Nabi menganjurkan sesama lalakian, namun inya lakian non binian. Pertama mazhab kita mazhab Imam Syafi'i, bila babinian nang mahram nang kada mahram lawan kita tersantuk tangan kulit nih antara laki dengan perempuan yang kada mahram nang boleh nikah, maksudnya hatta itu orang tua. Karena bahari Imam Syafi'i sebelum memutuskan beristibat, Presiden menyatakan bahwasanya tersentuh kulit laki-laki dengan kulit perempuan yang boleh nikah itu hukumnya batal wudu. Nah lalu Sidin mengawini seorang perempuan yang sudah tua benar. Nah tuha pada Sidin di atas jauh. Nah lalu nangaran orang dua lagi bini leh malam-malam nih dia besikut-sikutan terganya nini udahnya nang tuha nini kapingin aja masih nah nyong janu aduh jalan kawan guring aja bah itu kekisahan aja kawan guring apa kawan bepingsot tuh ya lah. Nah jadi juga orang ngejar Habib Bahari madahi guru barang aja guru yang tuha pada tuha nih ada kamarandam manggulai barang jago leh bahkan itu ya kalau kita nih udah tua nih apalagi siang lapah bagawian bahuma bakabon beternak udah tuaan napa pang malam barang menggulai-gulaihan itu gulingan aja lagi tapi malam Jumat ini nah tahu ya kalau sudah 70 Yahudinya nang matiin itu tah nih ya nang mences malam Jumat ini kan udah ya 70 Yahudi nang gak ada bawaan matian. Aduh satu laka Israel di situ bangku-bangkusan di rumah aja kan sudah loroh kalambo udah. Nah ada mintu aja tuh kita bersanang-sanang aja hidup ini. Nah sanang. Nah dan karena itulah karena ada nang kapingin tadi syahwat ada walaupun sudah tua renta, maka jadi Imam Syafi'i aku menetapkan hukumnya laki dengan perempuan yang boleh nikah dia tersentuh kulitnya batal karena syahwatnya masih, walaupun tadi total anu juga salah menundini ke bapak juga ya lah tapi boleh kawin non ini tak. Nah maka tetap dihukumkan batal. Maka bilanya nah anak ada batal ya belapik tuh besar nang payah tuh nung banu datang haji datang umrah nih tuh kacipin ini nih udah datang haji meragap gak tahu laki orang gak tahu bini orang ambil berkat Makkah dia itu kesempatan ninya anak menjamban itu. Nah, ada guru mah datang semalam nah coba bakal lumbun guru nah jadi kan guru ikuti tongkat kayak ini nah artinya uyuh nih datang berjalan lah. Jadi ujar jadi Syafi'i orang nang kada betongkat tuh sudah 40 tahun tuh lah 40 tahun tuh kada besi tongkat artinya iya tongkat nang apa tongkat sesapu kah kada apa-apa asal ada betongkat itu nabi si tongkat. Nah itu bisa mewarisi sifat kibir, nah mewarisi sifat kesombongan. Artinya hidup ini adalah perjalanan, hidup ini kayak orang musafir. Jadi ingat kita betongkat tuh jadi tujuan arah kita untuk hidup. Makanya jangan heran kalau bilang ulama tuh kenapa sih dia betongkat padahal kada kai kada tua kada bungkuk kada aja. Nah memang ada anjuran binya 40 tahun jangan kada betongkat barang nih nang anu dadahan gumbilika dipatahin ini binya japok ganti pulang mentak kuat paring itu kan itu ngapakah nang orang bahari kan cari tabu salah tabunya. Nah mestinya jadi tabu sekalinya jadi nah itu tuh lo kada kau diparah banyunya lo ngarannya tabu
tabu salah itu bagus bertiga tingkat kuat nih tuh kuat atau paling sampuk buku kan paling sampuk buku nah apa guru aja berkisah aja nih tengah malam nih sah nang apa lah kita ya nang jelas supaya ingat lawan nikmat tuh Tuhan itu aja paling penting dulu. Nah karena hidup ini walaupun bagaimana harta mun yang ada ingat itu nikmat dari Allah jadi petaka juga lawan diri kita. Nah jangan dikira orang banyak duit tuh lakas guringnya kada maunya mikirangan nang senang duit yang ini di mana mandak duit yang itu di mana mandak itu tuh tali juga ya. Nah artinya kita aja tuh nang menyudahi hidup nih merasakan sugih itu ujar Nabi laisal gina bi kasratil mal walakinnal gina ginaan nafsi bukan nang dinamakan orang sugih orang kaya itu orang nang belimbung hartanya nang itu tetapi ujar Nabi nang dinamakan orang kaya itu orang nang kaya hati orang nang hatinya bahagia kaya apa untuk meraih bahagia nah ini adalah tidak ada jalan orang itu untuk mendapatkan meraih kebahagiaan selain daripada membersihkan hati ini paling penting. Kenapa orang itu bisa bahagia karena hatinya bersih makanya para wali itu busra setiap waktu mereka gembira setiap waktu karena mereka hati mereka itu hanya beserta Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka membersihkan hati ini perlu dengan taubat dulu bertaubat dulu. Nah karena rintinan ibadah itu misal contohlah seseorang itu tidak akan bisa istiqamah dalam hidupnya dalam amal kebaikannya apabila inya kada melalui tangga-tangga ibadah. Tangga ibadah pertama adalah taubat. Jadi kenapa kita tuh kada bisa istiqamah melakukan satu kebaikan? Nah itu karena apa? Karena dosa kita kada diampuni oleh Allah. Nah jadi nang kedua kita mengharapkan maghfirah Allah, keampunan dari Allah. Jadi bertaubat nang pertama, nang kedua hisab, hitung-hitung apakah taubatku ini diterima oleh Allah atau kada. Nah, kenapa rezeki kita medek, rezeki kita mendet? Itu dikarenakan dosa kita. Nah, ya tidaklah dosa itu ada pada seseorang terkecuali itu menjadi hijab, menjadi penghalang baginya. Imma penghalang hatinya mendapatkan kebahagiaan ataupun penghalang bagi rezeki yang akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka dalam hidup ini bukan mencari rezeki esok berniat jangan lagi hendak mencari rezeki tapi berniatlah ketika pagi hari hendak berangkat ke pekerjaan niat dengan menjemput rezeki jangan mencari setiap nang dicari itu lapah. Nah bila mencari itulah ngarannya kan mencari nak mana tuh aja ya mencari laki nih yang manakah bela urusan bisa singgah di jeblay sekolah aja nah macam-macam aja tuh mencari ada tahu wadahnya di mana tempatnya ya Allah. Nah tapi bila menjemput maka insya Allah mudah mendapatkannya. Kenapa harus menjemput? Maka kita tidak tahu bagaimana cara menjemput dan kemana kita menjemputnya tanpa kita berhubungan kepada sang pemberi rezeki yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi Allah yang memberi rezeki nang kasimnya rezeki nang membagi-bagikan rezeki itu adalah Rasulullah. Maka Rasulullah itu kunyah beliau adalah Abul Qasim, ayah yang membagi-bagikan kebaikan, orang tua yang membagi-bagikan rahmat Allah. Di antara bagian rahmat Allah adalah rezeki. Wah, rezeki kita ini nang kita makan setiap hari, nang kita minum setiap hari, nang kita pakai setiap hari, nang kita tempati setiap itu rezeki dari Allah. Nah, maka rezeki itu pun ada dua, ada rezeki zahir, ada rezeki batin. Rezeki zahir itu ya nang tadi nang disampaikan, nang dimakan, nang dipakai, nang ditunggang, nang ditempati itu rezeki zahir. Nah sedangkan rezeki batin adalah ilmu. Makin bertambah ilmu makin bertambah rezeki batin seseorang itu.
Nah, perlu dia dipinta adalah tadi adalah tahu. Nah, minta kepada Allah pertama keampunan. Taubat dahulu lalu minta keampunan. Jadi minta agar diberi oleh Allah keinginan untuk bertaubat. Tubu ilallahi taubatan nasuha. Innallaha yuhibbut tawwab. Allah tuh cinta kepada hambanya nang taib, nang taubat, nang minta ampun kepada Allah. Jangan muyak-muyak minta ampun. Karena al istighfar miftahur rizki. Istighfar itu kuncinya rezeki. Jadi kalau kita nak terbuka rezeki, istighfar banyakin. Makanya ada seorang guru tuh memberi muridnya tuh istighfar, ikam lah istighfar 1000 sehari, ikam 2000 sehari. Nah, yang betakun bang kayak pas sugih jauh-jauh gurunya istighfar 1000 sehari, istighfar 2000 sehari, banyak istighfar. Orang yang banyak istighfar tuh rezeki itu kadenya cari Tuhan yang mendatangkan rezeki pada sidin. Anak lain enggak anak kah? Anak baca salawat sehari sebanyak 35.000. 35.000 itu udah tangan kena rezeki udah pian datangnya kadepian nang mencari ihnya pulangnya ihnya nang datangi rezeki nang di Allah perintahkan malaikatnya untuk mengantarkan rezeki itu kepada hambanya. Wah, ini orang istighfarnya 1000 sehari, 2000 sehari, sholawatnya 35.000 sehari, itu kena ada tangan. Boleh dibuktikan. Kalau kada sugih ambil duitnya guru kayak sugih. Nah, artinya ada jaminan. Nah, ada jaminan. Ini bagi orang yang berkeinginan dunia, tapi dunia ini satu mata aja. Kada lawas. Lawan nangaran dunia ini kita nang menjagainya. Nah, kita nang menjagainya. Lalu kita disibukkan pulang dengan menjagainya itu tadi. Hendak mudah istighfar, minta ampun kepada Allah. Nah, kemudian yang ketiga apa? Kenapa kita itu tidak bisa istiqamah? Kenapa kita itu kadang dapat ihdinas sholatan mustaqim, jalan yang lurus? Sampai jam berapa kita nih? Ini jam 11 dan nah. Oh, Isra Mi'raj apa kita nih? Nah, ayo ya guru kada bapak. Nah, artinya aku harus guru nih. Nah, nya sayyidul qaum khadimuhum. Ya, nangaran orang alim itu khadamnya muridnya. Nah, jadi kayak apa ini tuh bisa menyenangkan hati muridnya, kayak apa ini tuh bisa memberikan kebaikan kepada muridnya. Nah, jadi nangaran nang kayak ini ya tadi mau mengingat kisah Nabi Vienna. Kisah Nabi itu kada di Isra Mi'rajkan oleh Allah sebelum menjalani bermacam-macam ujian hidup. Sampai ujian terakhir itu Nabi wafat dua nang disayang oleh Nabi. Ini berselang waktu beberapa hari aja. Paman Nabi wafat, bini Nabi Khadijah wafat. Nah itu. Lalu Nabi ini disuruh pulang apa? Nah, karena nang dua taming ini nang menjaga Nabi ini nang menyayangi Nabi sepenuh hati, dan ketika Nabi berdakwah itu nang menjaga Nabi itu mengucur bahasa kita menjadi telabangnya, berucap di hadapan orang kafir, orang Quraisy, orang Mekah, siapa yang mengganggu dakwahnya anak keponakanku Muhammad, berhadapan dulu anakku, kecuali aku mati bunika banyak kau menyentuh tubuhnya anak keponakanku Muhammad. Itu Abu Talib nama jadi telabangnya. Seikung orang Arab tuh udah nengwani menjapai awak Nabi. Itu ketika Abu Talib hidup. Imbah Abu Talib wafat, anak dimati orang Nabi kita Muhammad. Ya sampai Nabi hijrah ke Madinah. Tapi sebelum itu kan Nabi hendak diserahkan oleh Allah Subhanahu, dibahagiakan oleh Allah, lihatkan tanda-tanda kebesaran Allah di atas langit. Ini perjalanannya malam.
Sebelumnya apa? Setelah wafat ini Nabi mengharap lah berdakwah tadi bisa disambut, tetapi malah intimidasi, tekanan-tekanan itu banget lawan Nabi. Karena Khadijah yang membahagiakan Nabi di rumah itu juga sudah wafat. Maka bergantilah yang mengurusi Nabi ini adalah Fatimah Az-Zahra. Maka Fatimah Az-Zahra itu bergelar Ummi Abiha. Nah, mama yang mengganti posisi mama nah, untuk melayani ayah. Jadi maka Fatimah itu disebut Sayyidatun Nisa'ul Alamin, ujar Nabi. Penghulunya kaum perempuan sekalian alam dari umat Nabi Muhammad ini berdua beranak. Pertama Khadijah, yang kedua Fatimah. Fatimah ini sangat mirip lawan Khadijah. Mirip benar perilakunya. Istrinya Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Maka disebut Az-Zahra. Nah, ketika ini sudah kadada lagi melindungi Nabi, nah berdakwah Nabi makin dikhianati, makin dicaci, dimaki oleh orang kafir. Akhirnya Nabi teringat di satu tempat ngarannya kota Taif, 100 km dari kota Mekah. Yang bisa ke Mekah adalah dan jangan kita dimatikan oleh Allah sebelum dapat berziarah ke Mekah dan Madinah. Allahumma yassir lana ziarah Mekah wal Madinah bi barakati Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah. Yang kedua, nah untuk insyaallah nih lah amalan ini. Nah baca doa ini tadi bahari guru diajari oleh mendiang almarhum Abah Guru Sekumpul. Guru ingat masih waktu belajaran Jisidin. Nah ini dibaca Jisidin. Napa? Allahumma yassir lana ziarah Makkah wal Madinah bi barakati Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin salatan tarzuquna biha min ahli taufiq wa tuballighuna biha hudhural baitil atiq wa ziyarata qabrihi wa Abi Bakrin Siddiq. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammim bil khair. Maka panjangan guru aja nih menang kepanjangan itu amalan yang sebutingnya lagi. Insya Allah ujar sidin ikam kada mati sebelum baiti sikam itu dijajakan ke Makkah dan ke makamnya Rasulullah. Kawa berziarah ke makam Rasulullah. Nah apa yang kedua? Nah tukar gambar makam Rasulullah. Ada gambar makam Rasulullah di rumah adakah? Bayam nenek lombuh separahan nenek tukar isok. Tukar isok pada isoknya minyak ada tukar awak alamat jusakonnya parai. Itu ada nang gana, ada nang halus, nang babi gura tuh, dan tak halus 50 ribuan. Nah itu andak di rumah, jangan di Muara Lawang, barang di udah tuh kelampayan. Allahumma shalli ala sayyidina. Jadi di tawing rumah, nah di muka kamar kah, di musala seorang kah, nah andang. Napa nanti anak tadi gambar makam Rasulullah nya ada tatayan tuh Abu Bakar belah kanan belah kiri Umar bin Khattab. Mau ada bersusungkulan dah. Nah kayak ini hijau ada itu tuh andak wian mun Abah Guru Sekumpul tuh sidin di kamar sidin tuh makam Rasulullah. Nah sidin bersandar gini udah di sini makam Rasulullah. Nah guru-guru bahari itu juga. Nah jadi tukar nih tuh andak di rumah. Nah itu kemudian kenapa yuk? Karena orang yang melihat akan makamnya Nabi itu ta'alluq, itu ingat lawan Nabi hati. Maka orang yang ingat hati ta'alluq lawan Nabi itu dipanggil. Paham lebih ya? Bukan apa sih hubungannya dengan gambar makam Nabi maka bisa sampai ke situ. Kadang pun kita melihat makam Nabi ingat ke daun Nabi. Nah itu yang disuruh nih hati ini supaya ingat lawan Nabi. Insya Allah di mapa-mapa aja bah mun gawian bahuma nenek betokang nenek aja makabun nenek gawian nang memair aja gawian mahunjon gawian mampan anak pikiran bisa bahuma bisa bahajin ini asa kada data anu aja tapi motor aja bakaridit aja mapa
sampai ke destar aja umumnya pakai itu juga king anunya tuh menukai ini rasa awam aja kawa tentulak mana ini sejauh langit dan bumi atau langit dan bumi itu kan dia parah bang. Nah jadi tukar hak ini tuh masalah ke Makkah Madinah ini lah itu bukan karena duit, bukan karena harta, tapi karena kopi jadi ini asal lihat kopi tadi nah jadi bukan setiap yang hitam itu tidak nah ada bagus nah bukan setiap yang hitam tuh ada menyenangkan ini nah hitam nih menyenangkannya lah apalagi pahit-pahit manis nah paman rokok keluar nih ini sampai subuh judulnya alhamdulillah minum tuh buai pakai kita tata nah setegok pe 3 hirup berhirup pokonyot nya Nabi minum pokonyot susu pokonyot ke berhirup malam Jumat ini susu nah guru ada susu di rumah tertinggal nah susu pokonyot baik hirup ayo mau kadang ini guringan biar nggak ada batahanan ya Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad subhanallah ini barakat Nabi barakat bersalawat jangan ampihan baca maulid habsyi lah karena guru ulun pribadi pang merasakan keberkahan membaca maulid al habsyi ini bahari guru tahun 89 90 itu dari tahun 90 91 92 sampai hari ini tahun berapa ya itu ketika abah guru sekumpul melajari baca maulid nah kayak sini maulid habsyi jadi dijazahkan nah lalu kami baca jadi ulun membaca maulid habsyi ini mulai tahun 90 sampai tahun ini 2023 ya kurang lebih 33 tahun lah nah jadi kadang-kadang instannya tuh sebenarnya antum perlu perjuangan artinya bermakanan kah kada kah nah ulun bang bayari anu putih wara tuntung maulidan nah kakawanan banyak putih minuman ya tak nyaman sedikit dengan kolak bubur kacang itu pak bah nak nukar nasi kan aruh ngarannya bila kau nukar nasi aruh hampir seberapa bulan tuh hanya kawan nasi ada nang ya tadi kawan nukar bubur kacang anu kolak asal ada nah ada banyak putih aja asal jangan berpaget jangan bampi nah ulun merasakan sudah keberkahan membaca maulid jadi orang cinta lawan Nabi ini tuh nah kadang-kadang ada membaca riwayat sidin dalam seminggu tuh nah seminggu maka orang nang hafal maulid simtudurar ini dibukakan putuh jadi engkau dihafali engkau kadang-kadang barang menghafali duit barang itu dah ya balik barakatnya luar biasa nah bakatnya luar biasa itu nang ini kan dulu nang diistiqamahkan terus jangan bampihan kayak apakah nang kada ada bemik kah nang kada ada besalun kah baca aja maulid kini bertambah aja salunnya bertambah kina terbangnya bertambah busnya bertambah duitnya bertambah pakaiannya bertambah habis saya kena berberkat bertahan berkat bujuran biar berkat karena ada orang lagi yang merasakan ulun seorang jadi ulun ini ngarannya tahadus nikmat menceritakan nikmat dari Allah wa amma bi nikmati rabbika ba'd apabila nikmat itu kita merasakan datangnya dari Allah kisahkan jangan lupa
Tapi bila merasa ikam nang bisa mencarinya, ikam nang mau usahakannya, kada usah dikisahkan tuh ucup kena. Nah, tapi bila merasakan hati ini nikmat Allah, aja berkisah. Nah, berkisah nikmat ngarannya. Nah, artinya kita tuh mengisahkan nikmat untuk bersyukur. Nah, kita ini bersyukur lawan Nabi. Nah, karena berkat Nabi kita nang bisa kayak ini. Jangan, karena segala sesuatu itu perlu perjuangan. Tidak ada yang instan didapatkan. Nah, dengan serta merta. Anak sugih perlu perjuangan. Anak alim perjuangan. Nah, anak bahagia ada perjuangannya. Jangan koler-koler. Nah, apalagi kegiatan masalah kebaikan ini iblis ketujuh benar. Hanya bila kita tuh duduk di majelis kebaikan, majelis ilmu, majelis zikir, majelis yasinan, majelis selawatan, hanya bisa paku picik yang udah yang paku picik itu konal, pokoknya bebayar duduk aja 2 menit sudah nak. 3 menit sampai seperempat jam tahun juru sudah. Setengah jam terabah sini tersandar nah. Macam-macam tuh penganuannya. Itu bila tapi mun pajangan duduk di nang nah karaokean tahan bener, atau duduk di pos nah bedom becatur apa tahan banget. 2 jam kada singgarakan nah taungot kayak ini ada taliu-liu mikirakan ke mana mantri ini maalih. Pajang mati Ratu Undan ini aja. Diandak tir ke sini ya mati tir Unda. Diandak tarajuk ke sini dia tak kincung jalannya luput nih aja. Ini bakali gini aja jalan lajok leh. Ini tuh ngarannya gan lajok. Itu tahan banget duduk. Tapi bila para gara duduk di masjid. Isok Jumatan tuh lihat kan. Ngamburakan mata nang kayak diandaki batu dacing. Nah, kilip ini malu TV tahan bener 2 jam 3 jam nonton HP tahan udah di masjid nah sudah nah mariut ada nang keluar angka 11 itu yang titik mbah di sini keluar 11 kalau nah so bimbai turunnya betul naik pulang udah situ turun pula. Allah karim kayak ini aja bininya di dalam pengajian di dalam bersalawat apa pangantukan kenapa iblis besi lem ada nah besi paku ada kita diulahnya bosan kenapa karena tempat kebaikan ini padahal kita mau tahu lah selama kita duduk di sini ujar Nabi ada Allah ciptakan malaikat. Nah malaikat itu spesialis belaur di atas permukaan bumi ini mencari majelis zikir, mencari majelis taklim, mencari majelis Quran, mencari majelis salawatan, mencari majelis ilmu. Bila ada orang di situ turunannya situ malaikatnya yang khusus gini aja gawiannya belaur di atas bumi ini mencari majelis kebaikan tadi. Nah imbahnya sampai di majelis ini kemana aninya kacungkungan di atas kepala kita nih, di atas kepala kita nih. Lalu ujarnya ya Allah ampuni dosa si Ahmad nih. Ya Allah ampuni dosa si Mahmud nih. Ya Allah ampuni dosa si Inur nih. Ya Allah ampuni sana nyaka itu sama kita lawasnya duduk amin ternyata nang inya minta akan tuh ampuni dosa si ini nih nah ini sambatnya ngaran kita ngaran abah kita ya Allah ampuni kan ngaran Ahmad banyak kalau ada Ahmad bin Dullah, ada Ahmad bin Tukacil, ada Ahmad bin Tugana kan itu jadi sambatnya lima nih kita deh Ahmad siapa abah Ahmad nah Ahmad bin Ibrahim ya Allah ampuni dosa Ahmad bin Ibrahim Ahmad bin itu aja dimamingnya oleh malaikat nih ini di atas kepala kita nih sampai kita bulikan dari majelis ini ampi haminya
dadah ujar malaikat amat anda boleh dulu kayaknya nyawa duduk majelis taklim udah datang pulang jadinya minta akan ampun. Cuma kita ini kada dihatakan oleh nangka itu. Cuma kita meyakini ini dihabarkan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kan untung loh. Makanya ujar Nabi, "Idza marru mir riyadil jannah farta'u." Bila ikam lewat di satu kebun surga yang ada di dunia nih. Nah, farta'u mandak ikam singgah di situ, duduk ikam bersenang-senang ikam di situ. Nah lalu ujar sahabat, apakah itu kebun surga yang ada di dunia? Ujar Rasulullah, itu adalah majelis ilmu, majelis taklim, majelis zikir, majelis salawat, masjid, majelis yasinan, sama aja. Intinya berzikir kepada Allah, baca Quran, zikir, baca salawat, zikir, ya kan? Nah, itu pengajian, zikir juga, ujungnya mengingat Allah aja. Jadi inti kehidupan kita ini disuruh untuk senantiasa mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dimana supaya dapat mengingat Allah, bersihkan hati. Dan pembersihan hati ini didasari oleh awalnya tauhid dahulu. Nah, ini penting banget. Maka jangan kadang mengaji ilmu tauhid. Kalau tauhidnya benar, mengaji ilmu tauhid Ahlus Sunnah wal Jamaah, ngaji ilmu sifat 20, diamalkan sifat-sifat yang dimakrifahi tadi, itu secara otomatis hati itu kita bebersih. Nah, gini hilangan, kayak sifat sombong gini hilang, sifat ujub hilang, sifat ria hilang, sifat sum'ah hilang, sifat tamak hilang, hubud dunia hilang, laba hilang. Jadi nak kada bagus nih di hati nih, hilangan. Nah, hilang tuh pada taat. Termasuk penyakit hati kita adalah ragu kita akan keesaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu penyakit hati juga. Ragu akan esanya Allah Ta'ala tuh di hati. Nah, mudah-mudahan tanggal 12 sedang betata kita datang, apakah ada jadi ibu-ibu betata juga kan, bapak-bapak betata juga kalau penghendak mamalakan ilmu nih ujar guru kita mamalakan ilmu aja di rumah nih kan. Nah cuma begini nih, ikutilah apa yang dilakukan oleh seorang waliullah babinian ngarannya Rabi'atul Adawiyah. Nah Rabi'ah Adawiyah ini seorang wali, bila tuntung sembahyang isya, Rabi'atul Adawiyah ini bila tuntung sembahyang isya, Rabi'atul Adawiyah ini mengambil baju yang paling bagus nang sidin basic. Imba sidin ambil baju berminyak harum sidin, bapupur, becolak mata, soalnya gincu ada bahari itu gincu juga sidin pendeknya habis bungas tuh bang sudah sidin dandanan sidin tuh. Duduk sidin di mana? Di buncuk tilam. Wah. Bapusat nang kaya kan, nang kaya apa ya, nang supaya membuat orang tertarik tuh melihat. Nah, duduk sidin. Datang lagi sidin. Tak. Tuntung Baisa. Sidin kan sudah habis bungas nih. Habis cantik sudah. Lalu ujar waliullah Rabi'atul Adawiyah, "Wahai suamiku, adakah hajat pian lawan ulun malam ini?" Ujar nang lagi, "Aku kada dulu." Misalnya adalah menukai itu ulun minta izin nonton anak beribadah lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ujar nang lagi ku izini. Tapi bila laki sidin kapengen, sudah melakukan kewajiban sidin kepada suami. Saben malam kelakuan sidin kayak ini. Bila tuntung bisa nang kada ada ujur toh, artinya kan ada bebinan tuh hai itulah yang kada boleh memposo-poso nang kayak itu, nah pada haram dia nu itu ada bendera abang kan, kada boleh dilarang lampu merah, kada boleh langgar habis ikam kabuhunan ada betahanan. Nah jadi ya karena kalalah tuh oleh kalalah. Kejadian lampu abang dilalahi juga ya karena kalalah mayong. Ujungnya mati kata karuan. Ada hanya kalalah tuh ada dua, guru bergeser sedikit biar ngapa-ngapakah ada kalalah ari itu waktu belum habis nih pas hujan baja jamur di waktu siang hari bapak atau hal paritas ujar orang kampung ngarannya kapialo
Nah ada juga yang kedua ngarannya kalalah laki. Nah kalalah laki itu yang belum berhasil sudah ditumbas. Langkang bener. Ini penyakit juga nenek teh kisah teh. Itu Rabiatul Adawiyah itu Sidin kayak ini bilanya dijual laki aku kepingin naon nikam aku aja tiga Sidin layani laki Sidin. Tapi bilanya kada kepingin, tapi Sidin tuh sudah menyiapkan diri Sidin untuk melayani laki. Jadi wali Sidin. Apa amalan Sidin? Itu tadi taat lawan laki, ibadah. Nah jadi batun ujian laki aku kada bahajat tahun nikah. Ayo ikam menyerahkan diri kam sepenuhnya kepada Allah. Maka ulun beizin non pian hendak sembahyang. Tapi jangan laki silakan ganti pakaian ikam, kam pakai mukena ikam, bau sembahyang. Berapa rakaat Sidin sembahyang? 1000 rakaat Rabiatul Adawiyah sembahyang semalaman. Tapi kada lupa kewajiban lawan laki. Ini sembahyang sunnah kada juga. Mbak tuntung Mbak Isa di muka TV aja nang perapahan kayak ini. Serapat. Udah laki aku kepingin aku nilai Rabiatul Adawiyah. Oh ya kali menyahut semacam aja orang kayak itu karena banyak kamu anak jadi Rabiatul Adawiyah kata bah subhanallah. Jadi kayak itu gitu dalam hidup nih tanggal 12 sudahan sadang habis siap kita jualan gitu. Nanti siap meruntuh ke lambu kah nampakah lawan yang kedua di dapur kalau dingin gitu. Apalagi nambah kuah kan. Tapi kan itu bang udah dengar kelinting bisa aja nah aja kayak ini bahari kali guruan nah makanannya jangan di palatar jangan bekepek ini. Wah iya juga itik juga aja ayam juga memutik kayak kalau mau kawan di sini kan rumah kacang anu kan mama di si bibir kan mau makan itik ayam kan nyaman kada belumbuk ya kalau kan aku belumbuk babaya keluar gabin barandam cap etek nah popang haban ini kemana memicalakan lumbuk nih melupau kulit airnya apa dibuat di kantong bahanak dibuang supan dibuat ke kantong lalu kena gelisah lumbuk pecah dalam kantong ayo nang apakah nang keluar mana ini kita terima itu nang ngaran menjemput guru ngaran ada rezeki di sini guru jemput nang apakah tapi kada mesti nang di hadapan guru nih guru nang ampunnya kada mesti bisa aja nang pembelakangan tuh pembanyaknya ya kalau kayak itu nah kayak itu kita tuh belum nyarima duit jangan berperagah ampun kujuan ini jangan dulu bisa aja ampun anak nenek yang kecium-cium ke duit bagaimana antak sudah hamna aja anak diunjunin anak lawan lawan apa itu lawan lem Korea nah lentikos dibabilah aja habis tabungan mamanya pun gitu aja main Allah karim guru kadang-kadang kisah ading nih apa aja bini guru duit guru habis aja terus dapatnya lem tikus nih tenang saya nang bawa kayak bebilah nih tidak keluar nang 10.000 keluar nang 20 sisanya duit pirak kan kau lagi kalau di anu itu duit pacahnya aja ada lagi masya Allah aja guru cuma aja kisah tapi nyata pang kisah ini tapi jangan diturutin kada baik akan kisah aja guru. Nah mudah-mudahan apa nang disampaikan nang baik-baiknya diambil nang ada baiknya dibuang itu tenang nang bagusnya diamalkan nang ada bagusnya jangan dipakai. Mudah-mudahan apa nang kita dapat pada malam hari ini Allah Subhanahu wa taala anugerahkan ilmu nang manfaat buat kita balataan dunia sampai ke akhirat. Amin Allahumma amin. Mari kita tutup dengan berdoa. Ya Allah ya Tuhan kami kami memohon kepada Engkau ampuni dosa kami ya Allah, ampuni dosa ibu bapak kami ya Allah, ampuni dosa guru-guru kami ya Allah, ampuni dosa istri kami ya Allah, ampuni dosa suami kami ya Allah, ampuni dosa anak cucu kami ya Allah, ampuni dosa sahabat-sahabat kami ya Allah, jiran-jiran kami ya Allah, tetangga-tetangga kami ya Allah, dan dosa-dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat, kaum mukminin dan mukminat. Ya Allah istiqamahkan kami di dalam bertaubat, di dalam beristighfar, di dalam berzikir, di dalam bersalawat kepada Nabi-Mu, di dalam menuntut ilmu. Ya Allah kami memohon kepada Engkau
berkah Nabi engkau Muhammad, berkah keluarga Nabi engkau Muhammad, berkah para sahabat Nabi engkau Muhammad, berkah para wali-wali engkau, berkah orang-orang saleh, berkah guru-guru kami ya Allah, dan berkah kedua orang tua kami ya Allah. Matikan kami barataan dalam keadaan husnul khatimah. Wassallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an maghfura wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma inna nas'aluka at-taubah wal maghfirah wat taufiq wal hidayah wal istiqamah wa husnul khatimah. Sallallahu alaihi sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Sebelum diakhiri, Ya Allah.